Tawang ci né. Né yo berkoalisi né madan grup Kidung. Kidung, Bro. Kiki Badung. Berarti né sira sakidung Kiki Badung stres. Aduh. Né madan kuluk. Ke? Kucit. Cok. Tai cicing. Najil lah. Né mula kaleman anak muani, anak muani, muani né cara beli. Ada nakal yang nepukin bajang binar, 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 potongan kacet ke sintal, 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 bajalan batis nonton, nyai menghayal otak ke tralalala. Beli ke padingalan, beli ke nakal, objekné tolih beli yang masih bengal. Suba tawang layuan bilangé kota, masih anyar ngajakin tiang matimpal, timpal, timpal, dia supaya kenal, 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 langsung ajak tralalala. Tralalala, lili, lili, tralalala, lila, lilu, lila, lila, ema bulu, rejani bakal. Eh, cara sopek wong bungut cieng. Aduh, cara apa lo? Cara sopek wong. Lo, wes bungut cieng. Ate, nawang ci karpet. Nawang. Tanggo ane kene lo, nawang. Nawang ci karpet. Coba sesek nah. Banyak kengkean. Paina ci ke DPR. Apa tuh? Dalam puri. Saklek san cewek. Nih, bawa ci mau di Jakarta nih. Grup band. Band tuh? Bencong. Eh, apa orang ci deh? Eh, apa orang ci deh? Dong, ini ci masulup di penting celana cang, eh. Ah? Aduh, kena baru. Ini kan aku, eh. Nih. Dadi patis sih tadi. Dija cang taén nyulup celananya. Apa cang dadi jero tapak, oh, ikan gedé. Dija dadi julu menteri tampi. Apa dadi? Dadi kalau dari esok. Apa luruh di sastra? Wah. Gimana cara itu? Yang tang barang-barang. Dasar emang kamu laki-laki playboy. Huyong ya, huyong, huyong. Becong nih, Ci. Becongnya ada nih, bajang, becong. Wah. Gila kamu. Nanti kalau packing mah betul. Yang ini kalau packing gimana? Bila kamu di hatiku, hati rasa syahdu, satu hari tak bertemu, hati rasa rindu, dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari, itu semua satu minggu, satu minggu tak bertemu, serasa satu bulan, satu bulan tak bertemu, serasa satu tahun, satu tahun tak bertemu, serasa satu windu, satu windu tak bertemu, serasa satu Masehi, satu Masehi. Jero Mangku. Lukat bos bungut penasar niki nih. Nomor pegawai bank di Melose. Bank apa? Bangsat. Apa dah kunci? Aku juga. Hah? Sing bisa gede duit. Ini, Pak. Apa? Ini, stres, stres. Benak lenar kan ya. Belum sih kan. Ini benak lenar. Sinis-sinis ke bedan. Patih mau ngebut tanah. Jadi, bilang gini. Sok ancol tak dia. Bilang gini ke Cina. Nah, ini, Bang, kita cik sepak bina kalender. Kenyang-kenyang gitu. Ini nah. Jelas kenyang tuh, kenyang kita bojong, ngomong semal. Baca sepan kena kenya jagin umah. Rasa kangen don nepukin somah. Kéngkén? Lo kalahin tidak kejangkut festival. Jang sebani aja bengkok. Aja ke budok. Berangkat ke budok. Lengan. Sambut pakaian cara mulih, mau pamit yang. Lagang gending cicil. Aku bencong lah, yuk, jangan. Si kéngkén kita. Eh, Mas, ke mana? Lu jangan jauh deh, nih. Eh, sayang, ke mana? Sayang, tak esok. Abulan ke jajak muncul kene. Ini tapi mesti beda kalender. Aja puja, apa kabar puja? Kéngkén nih. Bungut nih, sing kita yang ngomong gegelan, aduh. Kenapa? Manis. Eh, ini sing dadi sing kéto nyi, eh. Awak pregina, awak seniman, penawannya etika, erotika, estetika, namanya masa kene angin ae. Oh, selamat, selamat, selamat. Nak mengelak penangkal bukit. Bersaing. Ya kaki benyar lah. Iya. Orang yang cari ke kene oleh Indonesia ada cokot nih. Ini orang pasang. Ini orang nyokot. Siapa orang nyokot? Saya kenyang. Sing mat-mat ki mecil oyong ya, oyong. Ini nawang, duén pidan, beli dadi dompet apa? Ini di kuliah ngelami. Wong ini gondong kain-kain nih. Cara ngerti sama cara layang jangan pegat. Sing lah gending nang besik nih. Nah, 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 Cina. Ijo ada layang jangan pegat. Ayo, Pak De. Nah, Pak De, Pak De, ini. Aja lemo jenik-jenik, lemo ngoro-ngoro ibi cang witri memen sebidan. Oh. Nyi. Ngaku ya. Beli mai adané saradang beli. Telu kurang saisin tengah beliné. Umpami sambel padong belum. Apa beli? Ngake ilo. Jani mati. Anggap tiang mangantenan kebahagiaan. Anggap tiang mangelahan. Semarang. Ini hilang ini. Aduh, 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 beli sayang. Dua beli nengaenang hati media. Mabung-mabung di hati. Ngai dia. Oh. Aduh! Aduh! Ih, beracuk iya caplok. Tega, ada yang beracuk. Taruh ke poso. Jeng, jeng, jeng. Dagang nasi, dagang. Sing ada lagi nih nyambung. Apa? Ini gede ke. Oh. Tut garing. Yén Sasabi murti, maka paling raman sari. Sasabi murti, maka paling hilang di tanjang jarum. Cuma gending apa bohong? Jangan, jangan, ya, saya, saya. Ondén, betul. Dot Gareng. Nah, nyambung, nyambung ke sini. Ih, kau kan muncul nih, sing Dot Gareng, Ketut Nyamprut. Nah, iya, Dot Nyamprut. Oh, jalan. Kan yang bayang Ketut, ya. Oh. Sini, sayang. Ya. Silen beringkit. Artinya? Joko Tingkir ngumbah cawan. Wéh! Ojo dipikir maraé munggah. Meli koro TPE rambut sudah songsoro wit jejak lembu. Eh, eh, dia minta lagu jejak lembu. Ah, oh ini. Oke, aku sudah jujur, engkau tak percaya. Adi sing bisa sing percaya. Tanya Budi. Sing ada nak percaya. Bulan ini sing percaya. Jadi, sing, sing, oh, kan utang 85 juta tuh kayaknya. Lunas. Cicil, ya. Jadi membeli karimun, ya. Belum, belum, baik. Jadi kalau kayaknya dia jak sekolah dulu. Ayo. Om Swastiastu, rahajeng semeng. Semeton titiang ring jagat Sawo Gunung, titiang angané Indonesia niki. Niki, nika, selain udara jam 3 sampun, titiang mogi antar pamargi, titiang jagi becikan jemaat yang mau ke, yang muter maruk pesalaan. Oke, sampun, ding. Konden, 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 konden. Iya, konden, konden lupa. Kenapa tuh? Iya, terus. Nah, jadi ini suwun nih. Kapan demen masih ada nih, nah, kita apa gending yang sudah terpopuler. Om Swastiastu, Jero Mangku, Jero Mangku. Nih. Lacur beli dadi terun masih murah. Saja kiwa. Tepuk tangan yang meriah. Ini banyak. Aku anak Indonesia, sehat dan kuat. Karena aku selalu minum susu. Susu Cap Nona. Mulai, Mi, mulai. Jadi negak balik nih, Cak. Bén, Bén, begini. Ini dia hangan Indonesia niki. Setelah di Jantung Poli Mandung, lewat bengkel ada yang ke pasir. Anak buah dari Mandung. Eh, cari saja. Jero nak istri sareng kalih. Aduh, aduh, eh, jero. Keda asam urat kamu. Cang jero ini patih nak yen, yang penting sing Jero Ketut yen. Pengen. Jero Ketut bikul dia tu. Nanti. Oh ya. Aduh.